Uhuru Superstores nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza yanchiri amone company ya mabati Rolling Mills yuko yabwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura chagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo enkale eyuerengia na boigo ekogokiriso yao chingaki ogoswasa yigakurigiria amabati yiga ntobwate time tembo abo bagokolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho tebererie kende gensi uraganie bagotebererie company ya mabati Rolling Mills niko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au unamono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asime babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati ali aye chigage emerongebere na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate ligani kabwate chikala buna bonelia chako gray brick red tile red maroon sky blue na boigo na green obutambe bwe mabwate liga niko bokolengana amo nukuganya gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochikunyara kabo gutumika chinga gicho gwakeranya mabwate liga ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabwate yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo urakoberwa ikasure asubwango eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imiyumucho yigo busongo iyo erangene eduka ya Safaricom boigo ngotoka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Aha, kwa hiyo umeamua kuumwaga mchele kwenye kuku wengi. Mbona mimi na yako siyasemi? Mwanaume gani wewe? Kutwa kujilizaliza. Sehemu ya kulia mimi, unalia wewe. Ukirudi nyumbani, unalala tu. Haujali mwenzako nimekula, nimeshiba au nina njaa. Au niwaambie watu kama mchezaji majeruhi. Kwa mwezi unacheza mara moja tu. Niache! Dada, maneno unayamwaga hayo. Niache. Wewe umeamua kuyamwaga. Kuanzia leo, watu wote na Monjomo ligereri werere bujando nsiso ligereti TV ya wanjite ya Getembe TV kiunga kia mumugusi magorobiga ya lero litukaliga aliaramis chitariki 11 chia omotienyi okianda omwakano bwa chirubere na 25 na ake ne kiunga chinsebera senchira yobo ikirano chiringongoro kwa Aaron Ototo nyangiri na sina kwaliganiri amange kigima anene mono etaro yegati ya barai bakura umuntu mugavana we county ya Kisii Moskepo Simbarati wechia anse ya bisi kose ase magacha state house Nairobi na boigo birengera biegati yaba musie bali batika tubatajete Nairobi je ni ngongoro kwa Aaron Ototo nyangiri na chega gote machumbuligereri na kurwa sense memenyererio ni gotoka kwa Naira Wilson Makole na aya negatia na kwaliganiri emagoroba ya lero abarai baito moise korigererie pareye tebwati no na asa abantu bagweta narenge gosaba serikali
baije barigererie pare baroseria asa abantu bagweta omusubati oyomo gosiria obogima bwaye asobasokona gwepara chinsemo chiegetacho nyanjo imeyomo chiobosongo bakeigo ayo gakera Raila njengakera ngo fono Raila na Ruto mbaramo gose bariama ayo gwakirete Raila na inje na akirete Ruto nkionte bendu asira Raila na Ruto nkibona ainga kiore bona siasa cia serikali yobwamo kugenderera chinsemo cia South Mugirango chiguragwa no mujumbe we chinsemo chimusika Silvana Sosoro mwe unagenda siaya akarujibe zitanga na beza nalengo mapei akarujibe zitanga na beza amagendera yana inde togotebigwa ingaba MCA tochigosaba narali egati yaba MCA kurwa se county ya Kisii komochia etaro yaba MCA be county ya Kisii na Nyamira ochia State House Nairobi Njumuligererie kionga chinsebere togo chakanengana ya gwechania kurwa ase egabagatakati kumojo bosongo ne asametemna getacho chinsemo cha nyanjo ase mambyalero basokono mobe onyarka bakwane kwa chinsemecho uyo bwatiranie omosubate yo mu yonyarka baga gosiria obugima bwaye kurengana kirori nigo mosubate yo atumwa ne gari enene aina yetrera yo yabugore chigasi esanya kabaga gosiria obugima bwaye abugabo no mwana omoke oyo abugate onyarka baga koirwa enyagitari asaganda kurwanira obugima bwaye abamenyi b'echinsemecho nigo baboliri pare yuko gareigwa asogota yabuna nigere ngote mono yabere omochanda monne anene mono sabatumeki be para az chinsemecho mwana dama watachirunega akorega chari market ndagera koni kumoto kanyira eta tonani tarati sobe wotoka aribu mariba wato mwana mwana arige ditiri ko kabera wato mwaka mabare nkomo nyakunyitari ono tukumeti ngorira tore omosubati ondo tuo mirunsaiga watirwo motune turera abantu baminta abarai baito moise korigererie pareye tebwati no na asa abantu bagweta narenge gosaba serikali baije barigererie pareye baroseria asa abantu bagweta pareye abanafunzi no bagweta gochikis primary abantu no bagweta bakogende town bagweta na maguru pareye tebwati walkway abantu nigo bagwete para igoro pareye nerie contract ekonya gokunya kero motie kwanyora ngebitongo biro contract ekonya gokunya lakini tata edikora wasari asa abantu bagweta ba maguru nigo no chipigipigi chigweta abantu ba maguru no bagweta chigari no chigweta bakachiturera munabone turere yeiga yacha goito mosubati ondega iga nigo ekoire gasi ngumbu aria city gas lakini pare ya tutaide komanyanga ne para egwenerete chiturera chigweta ekiagera chiturere ejo na chiagere pare yekonya gokunyu kero motie igogo saba gweito ndota eti nanda makweri achikoba pare yeiga erosi gwe wakwe na gaiga getachoga iga bamekishwanga babekera abantu rone flyover asa abantu bagotambokera ekiare turere yatuo momosubati oyo korumaega kare sabari yae gochiararia gochibosongo na bari na ase ntunde akabero mwanjo murigereri nigo muraibwense Muske William Samuel Ruto aregania abarai kuragusi ase amagacho muraibwense State House Nairobi rombeyo yarawa no mugavana we county ya Kisii Muske Paul Simbarati amo na barai bande kurwa ase county ya Kisii na we county ya Nyamira na munaba MCA nigo yanyara kubage gusanga muno muraibwense sebanyaka bakoyarerwa amange bose bakogamba amange na muno igoro ya magendero alia muraibwense Muske William Ruto anyaka bagakori irago chikwenekeria omogusi ase obwamo Bolikito Samuyenda na Mange. Tumekuja kurudisha shukrani mbele tu kabla hazijafanyika. Netaro yukwiraniriya muya muno asechira cy'umurayibwense Umuske Dr. William Ruto ocyase omugusi iyo ni nkona yaye umugavana we county ya Kisii Umuske Paul Simbarati ime y'inyumba y'uburayi ya State House Nairobi. Umugabana arati ntigara egati y'aba MCA kurwa ase county ya Kisii naboigo bari kurwa ase nsemo ya Nyamira kubatikana no kwariganirwa no murayibwense Umuske Dr. William Ruto aso umugabana arati akwanira amagendero ayo aranyara ko bagagwikiranirwa asorgongo rwa Gusii. Kwanza uwanja wa ndege wa Suneka, barabara kutoka Kabrong mpaka Kisii ulikubali kwamba ipanuliwe ikuwe na line 3, daraja 2 flyover, daraja 2 mpaka daraja 1 ama Kisii
Tatu, Mheshimiwa Rais, pia uliweza kuhakikisha kwamba ile prison ilikuwa pale town, umeniambia lazima iondoke mara moja iende kule Nyantrago ambapo mahali tumepeana shamba. Na nashukuru kwamba umekubali kwamba tunajenga nyumba 10,000. Omorai wense omoske William Ruto nigakwanira okubwaterana kemagendero ase okonyora gwense ngima asamenta buna chinga kichia siasa chigoika siasa nene kigwe. Leo tumekuja hapa mambo ya maendeleo. Tunataka tukubaliane kwa sababu kati ya uchaguzi mmoja na mwingine hapa katikati ya muhimu zaidi ni vile tutabadilisha nchi yetu. Tutafanya nchi yetu iwe bora kuliko vile tumeikuta. Siasa tutaongea siku yake ikifika. Kwani siasa tumeanza juzi jameni? Si tumekuwa tukianga siasa all these years? Asamenta buna tali aororo asense ngima gochamo kemagenderero. You can never be this lucky. Because Baba can easily find it easy to work with me because he knows me. I was his former deputy party leader. So anajua huyu mtu anaweza kufika hapa. So we are in a very unique position. And that is why you see Baba sitting here. Because he is as concerned as I am about the development of Kenya. Ase ensema yae umuraibu kia magia ODM Raila Odinga nigate babuna taribuya ensekobera asiribirera liege siasa chinga kichonsi. You cannot keep a country in a permanent state of campaign. There will be no development. Itakana kama uchaguzi imekwisha, watu wanarudi kufanya kazi. Kazi inafanyika kwa muda, alafu baadaye uchaguzi kija tena siasa, watu wanakuja tena wanajitokeza wanafanya campaign. Lakini campaign kutoka year 1 to year 5 hakuna maendeleo yanaweza kufanyika katika taifa. Igati yechira cy'umurayi nsego cya asomugusi nigo Moske William Ruto akwanira okwagacha chinyumba chiri goririense chinyumba chiri buikomi. Affordable housing hizi 1,150 hata kama ungetengeneza 1,050 lakini kwa sababu umetupia 10,000 kwa sasa tunashukuru, asante sana. By the end of this year we will have escalated to 600,000 people. By next year, fikia June, we will have 1 million people working in the housing program, including the ones who will be working hapo Kisii kwa hiyo kiwanja ya prison. Omanchwa omo rigerere chinga kichecho egati ya aba MCA bali batagenda Nairobi State House Nairobi nigo abanyara ko bakomochia bali bachete Nairobi sogota yabuna amagendero andonsi bagota bachete ko iku Nairobi tenjirati yo yali konyarekana gochiko ya magendera yo kubwatekana buna nigo muraibuense anyara ko bagakoria eira yo gwikirania magendera yo kisato chia etire chinga kya umirante negati abarai nabo gabana inchi kurwa sorongo rwagusi nigo babolia abarai bali baenda Nairobi buna nigo ko rigereri kwa soba chole na mwaka bwe chirubere na 25 nebere kurayirere kurigererwa annamono ali banyaka bagwikirania kuri ntaligitaro kiti banyaka bakora guchisa magasha ayo a State House Nairobi nabo igo nigo banyara ko bagosegeta ogosiro kwaye omwasiro mukoro omoske Dr. Fred Matiangi seganga yaye iyo kurigekero kyoburayi bwense ase obochole bane bo mwaka bwe chirubere na 25 nebere omo liki oito Gilbert Kobi namange. And we are not going to be intimidated by anybody. We are here by right, and we have stood here in our own volition that we are not going to State House. There is no amount of intimidation that is going to make us change. Ensemo y'aba MCA kurwase county ya Kisii besokire kugikiria igitambukiro ky'aba mwabo bakiete ase sabaria yo kumutarira omurayi wense Daktari William Ruto ali asensemo ya Nairobi State House. Ntwe nturanga kogenda State House lakini bali bakiete na baragwo neganga yabo. Lakini ntwa twatigara unity yo mugusi na intwe ntutageti totebenga mugusi totigare magega. As we speak, nothing has been implemented. We are here more than 30 MCAs who have stood firm and said enough is enough about the lies of His Excellency the President, and for us he is one town. Orengana barabo igetambukire kyo tikiabwa tenyenjende yonsi gose obuyabonde bwensi gokia somo gusiasa okinia magenderero. Ndebono nche onkumeti wae totaringe kurangiria
omo president yoito Ruto ache gusiga iga state lodge na intu togendo muna abachore be chi ward mbalimbali ya 45 na nominated na intu atumiro muna kogenda chi county chinde aje at the state house because my mind is very clear that yabantu bagenda state house bagakwana igoro yo mugusi biri bakwanete tigatobiganye no mugusi tora gusenga kore kadabire korengana na barayi abo nigo omurayi bwense akorwa amagendero amaikiranu ase chinsemo chiria abayimusie batarakora ogutaragukia state house bwabaria bagochia kumutarira chinsemo muna baria bakorwa sensemo ya Homa Bay usi mwegu na agenda siaya akarujibe zitanga na besa na lengo mapei akarujibe zitanga na besa amagendera yana ende togotebigwa ingaba MCA tochiko saba na arali abagere abere bakanyora amagendero bogera matega batariko genda state lodge inki kiagera into to kubitele gutoenda state lodge to mai kwa magendera to gusaba amagendera acho atokonye unaba Kenya bila wote gutoenda state house nigo batebire muna gusi entundeye nigo bagochia kumusira oyo kabeire umwazi yo mukoro bwo burendi Dr. Fred Matiang'i asoko genda kwabo state house asabirwe mbachi kunyara ko bagotutukanirwa kurwa segange iyo kungu bagusi na intu twahabyariro omwana oyi twamoiriri ateire nabagaka bakabugiye bicyurya ekero bara twanyoriro omwana omoisia omwana oyo itabirukanye ngimokoro ku Fred Okengo Matiang'i na inche munante neina na intunto bwate heri yaito ekoro kwa Fred Okengo Matiang'i mwanya gitinga 20p tobu muwatisie. We are rallying behind Fred Okengo Matiang'i as the president of this country come 2027. Yes. And that is our position as a community. And nobody is going to intimidate us. Pamentire gotewa buna ebunge ya county ya Kisii nebwate budget yabo ewenderete kurigererirwa na komenterwa ebirengo bya magendera kunyara kubaga okurwa ase chiward ao tari ogucha gusaba kibese kurwa sensemo ya State House. As we speak, we do have money that is still within the CRF account of Kisii County, and it has not been fully utilized. So we stand here to defend the workers that have worked, and pending bills are still pending. Many people are dying of hunger in this county, yet money is in our CRF account. So we demand that after the governor is done with demanding for additional development, may he come back and pay pending bills. Nakwo okunsanana kwa gisiasa kwenekiwe kobao asorgongo rwa gusi na muno igoro yo kumusira oyo mobo ensemo na abande kumusira omurayi bwense koribotegetemba Marietane Nje Gilbert Kobi na mwanchumo rigereri kubwatikana monetale yu yegati yabarayi gochiese magacho yabamenyo omurayi bwense State House Nairobi nigo omosenata bwe county ya Nyamira omoske Eric Okongo omugeni nere akwaneri goretale yu ase anyarakaba gakobolia omugusita basagwatananwa elio obomo bumugusi bunyaka bogosira Okongo nigaligo yakwana yu ase ensemo ya Nyakeore ebunge ya West Mugirango asomoyega oyomo obwebirero ase gosebona gotumanya omurikito Fatika Disemba huko buria kwa buriwe gujasegesa ku kyomogusi tibabaisa gwanja gwatananwa n'abarayi abo barorekanire koroberia etaro yo kubaira abagusi ase nyomba yobomenyo ya State House okuboria okoiga ekwaboriwe no moseneta onyamira omuske Eric Okongo mugeni anene ritukeriria rero ekero abagusi baumirana n'omurayi bwense Dr. William Ruto. Sisi hatukatai uite watu wakule, lakini ukumbuke ukiita watu basi tatu kumebaki watu 1000 wenye wako hapa. Si nyinyi kama 1000? Sasa ukiita basi tatu na hao wengine watapata nini? Nyinyi mmepata hiyo pesa? Ukitaka kuja kutusayara tunaitaka kwa sayara. Wewe ukitaka kutoa pesa kuja kwa ground tuongee tukiwa ground. Ukwana rero asomonyega oyomo webirero asekinyoro Kenya Keore egodi ya banyamatuta ebunge ya West Mugirango nigo boigo airachinga kechiga na gusegeta abagusi bagenderere kumusira omoske Dr. Fred Matiang'i aseganga yaye yukuria oborai obanene bwense Mwatomire Keore Tigabono ngende Kenya iliyo shingi makeje batebinga eba bolinga mutagete Matiang'i ose mutagete ndete Kalonzo ndete Gachagua ndete Natembeya
Maiche baba molinga unataka kupea kijana yenu urais. Moitabe. Mwachela nile. Ndio kwa sababu kusiba minto. Hakimu acha monta to mutole. Iko to wote na bunge ngentake ngeke. Nonya no mundo urukuraira igaro cyo nyagotiri waje serikali ese ngenjabe geta bantu bamwabo amma. Ngwanja mole ko gusito tene nama na intwe. Tobe ammo. Ngikore nanda ifredio ko mwajenga ntole ammo kabisa. Nonyanigo agenderera komocha omoroberio bobobwenia usha anene obotutukanu obomoroberio yoiga obwate nalo je mwata yo mheshimiwa Alifa Kondie Kimiruka kuna sha teriko kora ekero ruta ile chukura iganyorete NHIF waga kanile shilingi 500 obo maile ozo ulimo wona iga ochenjiri ya dana twakane omwako omugimba gakimo wata kibesecho nalinda mama barusi byo ikiruta aho boli ngiago toitera abantu abako kwasela Yansemo yende nigo aikirania eira eyo ariete yogochia kubeka okoboko asokwagacha ekanisa yeki adventista ya Nyakeore ase abwatoka obokonyi bwa mabati aisaine chishirenge chirebu 50 na boigo chirebu chinde 50 chiaye Dr. Fred Matiangi. Ona pastor tona lenga igana kediwa mangana kanisa nje na wongie teyera nabaka tembe kanise yetonye tube mabadiana tadunga gari 1994 yokorwese mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i na ngake jaki onga mabati ale shilingi 50,000 na injerende yaranda kama mabati ikora anzira mabati 50 na ijapasa na 50 one mia yora hata mabati Kingo ripota Gatembe kurwaiga Nyakeore Punyamatuta West Mugirange County ya Nyamira Njefatigad Kisemba na umoncho muligali barai balia bakubwata sina kwegerera serikali ya Kenya kurawa no murai bwenso muske William Samoei Ruto bakorawa amo no chief whip oyiboigole umujumbe webunge ya South Mugirango umuske Silvanus Osoro nigo litukolera bomirana ase ebunge ya South Mugirango asabagendera ko mochia bali bakwamereria serikali iyo muske William Ruto boigo nigo banyaka bakubolia abakenya kogendera koibwatesia serikali iyo muske William Ruto ili banyaka bakurwa libaga lyokoenekererwa amagendero ase chinjira Mulikito Daniel Ontiri na mange Chinga kia maberera age siasa agenderete gukina na mona sorogongo rwagusi rombe ya barai balia bakobwatesia serikali nigoli tukolia lero bagenderia etaro yabo aso gusanga nabomenyi igoro y'uburai bwaye Dr. William Ruto na lero abamenyi ba South Mugirango nigo benyorera liebagelyo insi y'uburai bwo mubunge wensemeyo muske Silvanus Osoro viongozi wa makanisa ukwa na chinga kicho Osoro nigo haene kibuna ububisi wayirire ensemo yiga gokori buya asamagendero ngwetera aso kubwaterana no bwa mwato buya ne serikali ya bono kuyirira okogendeligwa kwa magendero ao I am telling you kina badebi ndoko bakere bono tiara kobori bono lina chorete Ruto aetokorete magoso abantu barenge baro timbabere oyo makoro ku William Ruto oyo nda akoro ku Raila Odinga ayera ira wakerete njenga akera Ruto tali mwezi minute bakaigo ayo gakera Raila njenga akera ngo bono Raila na Ruto mbaramo gose bariama ayo wakerete Raila na injina akerete Ruto nkionte bendu asira Raila na Ruto nkibona ainga kiore gabona asense mwende abarai aboigo baikirina asikarikyo nigo bagenderera komochia bali mamincha ne serikali na gotayabuna tebubwati agenda endensi yogokonya bakenya utambe bunango tebya abantu ndobwate siasa marakabiri ndobwate siasa elia nyororo ngotaga iga ndambe serikali ncholie serikali inumo ngakere chinkobi gososora bakere chinkobi omwelioye tonyora kende tonyora para tonyora stima tonyora kende lakini ndo wade siasa ya kabere siasa elien komusan omosiko soro una mumorochega tali koran eke mambi no ale gali chiobisi chipara tagete siasa ine nkongo ekobo keke mambi oliye para oliye stima
oake chiobisi chiabantu ogende chiobisi chiabantu osabe bintu naende ekero omonto arairwe egento ekero geke mbwate enaetu ne president yaito mbo bakorete koinyora abasae okay toro kinyomba kitogochi enyomba yaino nekiegoroku osoro babolirimo korwa nyomba mogochi onde nayo kwandoro sana enme onde naro tamanyete asagochi aya toebone nyomba yaino bune koroku egere to korwa torengereri iruto gosene nyomba ye batoteni iruto gosene nyomba ye batoteni iruto gosene nyomba egere nto bagechia ngati mwatebire nyasaye gagoteba ng'oburai busikwe erigoigo amina bono omurai tobwate okenya engima nyasaye ancherete akaererigwa obugambi William Samuel Ruto naende mwarochekera mandaba nagotaka only 3 months ekera akorete chikura akorire omotienyo komina limo togatebe kutanda mandaba bakane tutoboli naki gaki netiebe gaki omoise kosoka marogo batarati na mangano ansobese ali soba na bamwa bonere gaki ndibata kumunyo kinga taranyora mwana kose goika kore metienye bwenerete amanya ko bachati ko eramani batebe ngaki karati kankonya boy just yarenge komanya omemetie yesaje ya ikireroche igeroche eyeroche gari roche roche buna roko kiririuga igo baroche ngari ugarire roche garia igo riri nene ko bweri babwate ngoko gere sese ye karego ko gari ugarire bonundi kogenda abagusintobe kisese ndiri bunekyo tunaba ngaini kerito bwate na kidogo itororera mache paka mwisho wa dahali aiga nigagocha chinga kiensemo ya barai kurwa serongo rwagusi baikirana litukulia lero hasi nyumba y'oburai ya State House nekirenga bagotayabuna no gocha kuya magendero nkurubaterega seni kyagatembe kurega se county ya Kisii litrene ngoro kwa Daniel Ontiri Nere tukulia lero egati jabamenyi kurwase bunge ya gitutu cha South County ya Kisii nigo beso kiase bitu ao li kwenyorera ebitambulisho ebyo babwatete emetinye tato yairire muroboliju nigo gosegetwa amo na Dr. Felix Atisa uyu ogosegeta abasae n'abantole tobwate bande koligi bande libanyare ko baba konyora bokoreri kurwase chiabisi cy'serikali nabo igo nonye no koligia emeremo kurwa chiabisi ao gosechinsemo ao boigo Dr. Atisa nigo anyara kabaga kobolia ogwatananwa wa siasa korwase omurobeli bubwenia bwasha munago tumenye muri kito diponi asana Omugoko munene ujasa bamenyi bebunge ya Kitutu cha South gwetania chirwibere abo bono bachaka kwenyorera ebitambulisho byabo kubwatekana nigo babete bakoelikia asege kemetinye tato yarire hase abange ime yebinyoro banyore tobokoreri obwe kubwatekana no kunga kubugima kwabairete barabwo gotabinyora asebiro ebitambe nigo murobere yiga obete gogosiro na kwa koboko na omo Samaria unenchira ya moyo kirani okoboko na boigo koina no bokonyi ujese bali no kugania Marieta ingoro Dr. Felix Atisa inche no moyagitari wa banyina ujese gesongo togoro kega gynecologists ngokore asina kuru enkaya nenya koe ward kurueke nyorokia bonyagatanyi gonche no munyagatanyi rero litukulia rero tolega ese chiobis cheto che constituency exercise tuacha gokoraga ikia muhimu sana esa abantu baitu ba Kitutu cha South tuachake program yoko okoena ne vitambulisho na okore ndoko nga civic education na kupeana vitambulisho mashinani tuachage tange mitinye tato yaerire gukonekerekyo omugambi we location ya Iranda John Metobo igoboigo omurobiri yigo koboko asate bangene nchira yamo yogo konya abana inchi anene bari no bulemeru I don't want to repeat amangana ba tebile obuyobe TID jeno gotan daktari nambi amono as ogoja with this idea project is eye again ndere paka nonye ochi omwako gocha 2026 ekiara bana mbali na inde bagokora matemwa form 4 nokoera
Omurubiri iga nigore ejukumu nene guchiasa serikali koenekia nga abakenya bonsi berikirie saizi ki kubwate bipande ene program ya serikali nchie na chiteime ku request serikali gwetera chiofisi cha serikali abantu baitu banyare konyora bipande asobuororo gusosencherere raisi Magayaye nigo akwanira obuya bwa kiroyomo gutwara ekibande igipande gikugera nyore n'igasi na kibarua kindi gyonse giatokire guikaba uri gw'igipande ng'aikere obochori weisire guikaba 2027 without igipande toguri kumuna ivota igo naendera bagutuma ipande ibi gukora voting nanyina bo nigo akwanira igoro yo muroberi osha asaboria abantu gotiga kuburukania siasa nabo igo amasilahi y'abakenya n'umunyagitari ndaithote wanga titoso isiasa nyinge asamang'ana yamarwaire ekere kwarwarire naye bieka kwarwarire ebili okorenteru naye abamino na basani no baragokonye igintu nakuburia abaminto nga aye number 1 make sure no bwate kadi yo yasha ikerekere kwarwarire ikadi na beko konye se nyagitari ndio si serikali mission osichi private chijiwa cyokolegazi na sha bali bayibire ntubwate bitengo bya serikali byabo EACC DCI na investigation chinyinge kuripotire kitaseni kia obwanjete kia Gatembe kuroiga sebunge ya Kitutu cha South litera na igongoro kwa Dipon Hasanya Mwanju murigereri Amateyo Mugaka Evans Kamagambo Sare korwa se wodi ya Tabake bunge ya South Mugirango county ya Kisii nigo ere nebirero magiga iyo Mugaka bomochio yo okobwatwa chinse moja Dubai na mariyogo yogo tindia ni Amateyo ego ekolera obohene bwabo na gotabuna nigabekereretwe asabanya kwa bakobori banya kwa bagosirwa aze chinjira chance chikonyarekana elio umwanchu obo anyareka agakonyora obosibole bwaye murikito Dipon Asanya nigatarete ya Amateyo na gotwara ndio robot rokobwati Imiye kinyorugia Kamagambo Sare eyo gotoka imiye wodi ya Tabaka ebunge ya South Mugirango gotokomerana ni Amate ya Evans Nyasimi yobetega kobe kwa biara a sense ya Dubai kale na mariogo yogotinda asegeti kendege asamaleta ngoro kuliria no basiboli nibuirere nje no mongina we Evans Nyasimi oyo bwatire gali Dubai asengenje yogotegekana no muguka ukona no mongino ye aselieta Lilian Bosibori ngatebire nga Evans Nyasimi oyoro mugakoe nigatemire ase chintunda gwetania yemo bunenchire yemo yokogenda isiko guchikoligeria Amate yaye goika okuliana ni wachibesa ne Amate yaye Evans gachagete sabari yo kotaka kwenda Dubai 2023 ndio chagete wa private byaye so bonekere ya ikirabu asengencho mokoyoye mosiko mwabo mwasogete sobo tokamuyegeni Evans akaone igenta bwate aka nyoreri 100 tokamutomera tokaiwana aba bomutinyo mutangani oyo kabere kogo chikoera agateba kereke mukiabire tayari Evans awente kuri nendege chitarike 23 tokagende kiombe tokaimo kichibesa tokamutomera kera twatuma chibesa chiri agatotomere visa etarenge yobo maene hase ntunda yende Evans niga bete gakonyoreri baga lyokogenda sense ya isiko elianyare kuligeria ya Amate yaye kera yeko mutinyokane tokaranga tari gukora kende gwetera basani Evans akanyore mirimo Dubai ase company yo Cross Kigali chinene abamanager bakamakire simi bakamakora interview akagenda gali Industrialia agakora interview agakora Evans agaita Amatem ekababona nesa bali yo kugenda elinda agende gochaka emirimo bana nande tokaira nasema ko yo itoyo atokonye chibesa gusatoroseli visa ne egwerende yendege tikiti yendege elinda agende emirimo kole mako yo itori tachi gukora kindi tabwatari kubwata simi tukanda tugakobesa chibesa tukamoroseri tiketi yendege tukamoroseri ne visa enda akabangesa bali agende goikera bono iga amangana yo niga mwirirete Evans ni Amate yaye
asibaganirie bono kurigia chisiringi gwetania chiribu chimisato tinyo saba Evans naye gwe bikoroto no mwana omokoyo yoyo mwete namba yori ori gochikumira Katari mwana yakoroka Kevin yabamenyete gagadaraza mamu mwaba wako ani bibanda gali daraza bona lende ebikoroto ebikumbe ime babegete imira abantu sasenge cyatali nendege ebintu biri bigekibeka kunde ebikoroto birime ogo ikaga ali Dubai akabwatu akabekumi nakelinke chaka asenge njaba nistabwati omu advocate omu arabu oyogo chikomatetea approve ngaga abugoleti egenteke kimakosa atamanyete tokanyora nga wente gwa kanu chiribu kianda chia Dubai echichire chiribu 300 chia Kenya kurengana no buremerwa bonene burasenkeywe asogotwara amadeni nonye wika gokobesa chibesa kurwa sebyombe enaone tikiregento inkobesa tachibesa chiabande namboni gabanyene bakunya kongakira chisimi batete gocha gusakora ebintu ko nyumba agayiga sengenjonga nasinyurwa kana madeni asengenja madeni ayabeira komentekana kuruliri omutinyo kabere paka boniga bona ngo sabaga kyabagusiba minto n'abakenya mwensi asimule monkonye amugako nanyoru maine bwaye gali Dubai na danyoru maine bwaye ga Kenya gakikefa yandonsi asuri kwali gwanchongira nelichibesi cyane eline nkonyera abana bane basalirie skuru no bali nyomba agayiga mbali kwenda skuru no ndagira ntubati tokulia uripotire kitaseni kiao kiagatembe kuroiga ase kenyoro ya sare kamagambo kutoka meje wodi ya tabake bunge ya South Mugirange County ya Kisii elia nenkoro kwa Dipon Asanya Mwancho morigere wikira buna to kolen samaiga entangani yakionga chinsabire litukaliga lero lia ramesi ase ensemo ya kabire niko toko chikwenda sensemeli mahitamna okamenyo kuya kabocheno stoko chikonyara kwa toko sanga ya masayama na Dr. Kena Mose Onzarigo kurasinya kita wa defeat the center tunya kwa toko liga amange anena mononga kyokwenda umubiro korwa ase gose obaseme kurwa senya kitali yo ya wa defeat the center jeni ngoro kwaro ni ototo nyagiri kurwa semo yimenyerero ni gakoro kwa Wilson Makoli na boyo kurwa semo transmission gakoro kwa DJ Hudson wose Kevin Ongeri kanda gotwara buliro bujemya Gatembe TV ikionga kya mamosi Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatuka chirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo karose chirangi mense yiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seka ngo kwanira chirangi echo boyiko chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabono mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire chiri guririke iriya gatigati bwekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo bwochoganya chirangi wikabunuragani bwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero elibwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego toka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumuchurigo musongo eyuerangene eduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.